Малашне те яваплӑха туйса ӗҫлеме, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗнче сыхӑ тӑма, кирлӗ вырӑна хӑвӑрт та вӑхӑтлӑ ҫитме. Республикӑри патшалӑх автоинспекцине ҫӗнӗ автомобильсем ҫитрӗҫ. Шкода тата УАЗ маркӑллӑ 42 машина уҫҫине ҫул-йӗр инспекторсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗҫ. Хӑвӑр харпӑрлӑхри япалапа усӑ курнӑ пек типтерлӗн пӑхса тӑрасса, техника паркӗ ҫӗнелни ӗҫ пахалӑхне, хӑвӑртлӑхне татах та ӳстерме май парасса шанатпӑр, терӗҫ йӗрке хуралҫисене саламланӑ май Шалти ӗҫсен министерствин ертӳҫисем. Федераци программипе килӗшӳллӗн килнӗ автотранспорт ҫак кунсенче Чӑваш Енри ҫулсем ҫине тухӗ. Ҫак машинӑсем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ хулара тата федеральный трасса ҫинче тата республиканский ҫулсем ҫинче. Пӗтӗмпе 42 автотранспортный средствем. Малашне пӑхсассӑн ҫак федеральный проектпа эпир дополнительный транспортный средством ГАИзам машинӑсем тата илесшӗн. Ҫак транспортный средствӑсем те пире ҫул ҫинче ҫынсене ҫул инкексенчен ҫӑлса хӑварма тата лайӑхрах ӗҫлеме яланах пулӑшаҫҫӗ.